দেখবেন অনেক। Puilano joto nai tongnai rokno hambai, chwng kisa kok silaiyano, chwng Bogirot kamio tini phai sok phailaijak. Kuya nini bumung tamo se wngkha mo? Ani bumung Moyuri Tripura hinwi. Borok o jaga bahai khe tongwi tong, bahai khe chawi tong, tamo khlai tonglai, chwng silai. Nini cherai khorokbwswk nini bwsarok? O, tei bupha tong bwle na? Buphani mung tamo se wngkha mo? Priyo Joy. Hwnkhe norok oro current bo kwrwi, norok bahai khe bumtwi kosto twi rok khe boro ma khok. Twi khlai mung. Hwnkhe jephuru nogo twi kwrwi phuru khe norok bahai khe ma tong? Twi kwrwi mai miro ma songya, twi ma khuya. Hwnkhe wngkha norok to huk khlai se na? Hwnkhe huk khlai kha, hwnkhe norok mairok songma khe boro thangwi mairok songma sok. Belai hakchal na? Khe norok jora jora ma chaya ma nwngya se tongo twi rok. Twi rok, o chwrai lanai kwrwi khe twi rok ma khuya tongkhe, twi rok ma khuya tongkhe, sasa rok ma tongkhe twi ma khuya rok, sasa twi rok ni khoi rok ma tongkhe. Hwnkhe cherai rok le mai mui rok chana hinwi borok le kap nang la. Songwi songwi khlaiya. Hwnkhe norok girja o khai norok bahai khe thang tonglai aswk hakchalo. Ai kosto mosto khe thanglai lai khe girja o aste. Watwi rok, laibo watwi ma tongkhe kwrwi khlai. Oroni simi girja o thang soina bwswk somoi na? Hambai. Obono borokni nok, chwng nukha na, belai khairok susu, borok nogo tonglaijakmani.